Делан Элчан заман чохь, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа жима къонах вара боху. Ша тӀедуха духарехь чӀогӀа дезаниг, гуттар а кура духар леладора боху цо. Цул тӀаьхьа Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀакхелхара, дӀа ма кхелхинехь, тиша духар а доьхна, йомош летийна, чӀогӀа тиша духар а доьхна, аравелира боху. Цуьнга хаьттара боху, цуьнан заман чохь болу цуьнан Делан Элчан сахьабаш хилла уьш массо а. ХӀей хьенех, вай Делан Элча волчу заман чохь тӀаьхьа тӀедоьхкихьара и духар, ма воккха вийна хир вара хьоьх, элира боху цуьнга. Цо элира боху, Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, вайна юкъахь волчу хенахь боккха тешам бара шен аьлла бара боху цо. И хӀун тешам бара те аьлча, АллахӀ Дала боху шен сийлахь долу Къуръан чохь: «وما كان الله معذبهم وأنت فيهم». Хьо АллахӀ Дала цхьанне Ӏазап лур волуш ма вацара царна, хьо царна юкъахь волуш аьлла. АллахӀ Дала хьо юкъахь волуш цу къаманна Ӏазап лур долуш ма вацара бохуш долу аят дара шен боккха тешам. Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀинца дӀавели вай юкъара. ХӀинца тешам бац шен цхьана аятах бен аьлла. И хӀун тешам бара те, хӀун аятан тешам бара бахара те цо аьлча, АллахӀ Дала боху: «وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون». Уьш шена гечдар доьхуш мел бу, АллахӀ Дала уьш царна Ӏазап лур волуш ма вацара бохуш долу аят дара кхин. Иштта АллахӀ Дала боху шен сийлахь долу Къуръан чохь: «لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم». АллахӀ Дала ва ма вайтина шуна боху АллахӀ Дала, элча ма вайтина шух шайх волуш, адамах волуш, шуьйла проблемаш, шу долу хьолах кхеташ волуш, аша буьйцуш болу мотт буьйцуш, шуна ма-хеттара хала хеташ шух элча ма вайтина боху АллахӀ Дала. «عزيز عليه ما عنتم», шуна хало хилла хӀума, шуна тӀееана йолу хало шена чӀогӀа хала долуш, элча ма вайтина шух. Къинхетаме волуш элча ма вайтина шух боху, шуна боху АллахӀ Дала. Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, къинхетам мел къинхетам хилла те аьлча, адаман кхаьчча а ца тоьуш, хьайбан кхаьчча болу къинхетам бара кхин Делан Элчан къинхетам, Ӏалайхиссалату вассалам. Цхьана гӀазотехь Делан Элчан сахьабаш цхьа чӀогӀа хазделла, цхьа ши кӀорни, хьозан ши кӀорни хьаийцар боху, церан бен чуьра хьаийцар боху. Церан и нана, и хьоза лаьттах бетталуш, тӀема дийлар боху мохь хьоькхуш. Делан Элчано элар боху, Ӏалайхиссалату вассалам, охьадилла цунна и ши хьоза, и ши кӀорни охьайилла цунна, ца го шуна аша ялхош йолу церан нана, элар боху. Иштта Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, иццал чӀогӀа хьайбан къинхетам беш хилла волу Делан Элча адамах мел чӀогӀа къинхетам беш хилла, мел къинхетаме хилла аьлла хетара шуна. ТӀаккха нагахь санна вайна и Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀабахана болу салафашна санна, сахьабашна, табиӀинашна, авлияашна, иштта дика хилла болу нахана ма-веззара, вайн Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, вайна везахь, АллахӀ Дала и къинхетам вайна боссор болуш ма бу. И Делан Элча вара-кх, Ӏалайхиссалату вассалам, шен дуьхьа, шен дегӀан дуьхьа цхьа а ваза оьгӀазвахана воцуш волу. Дин дуьхьа бен, АллахӀан дуьхьа бен оьгӀазвахана воцуш волу Элча ву-кх вай, Ӏалайхиссалату вассалам. Ма чӀогӀа хьакъ вара-кх и ша вовза, шен дахар довза, и саннарг веза, ма чӀогӀа хьакъ долуш вара-кх. Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, винчу хенахь дуьйна дахар дийца хьовсур ду-кх вай, иншааллахӀ. Вай Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьне чу ваьлла-кх 571-гӀа шарахь дуьне чу ваьлла-кх Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, 571 год хуьлу-кх и, 21 апрелехь. Иштта вайн ма-хаъара, РабиӀул-Аввал хуьлий бусалбанийн календарца, лунный календарца вай лаьрча, иза РабиӀул-Аввал цхьацца болу Ӏеламнаха 9-гӀа РабиӀул-Аввал ду аьллай, цхьацца болчара 12-гӀа РабиӀул-Аввал ду аьллай. И Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьне чу ваьлла шо дара хьуна Ӏамул-Фил бохуш. И Ӏамул-Фил боху хӀун ду? Нохчаша пил олу цунах, гӀазкхаша слон ду-кх и. Иза йоккха событи хилла-кх и Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьне чу валале. Иза Абрахат бохуш волу паччахь хилла боху Йеменера. Иза и КаӀбат дохор ма ду ша аьлла, слонаш далош, и пилаш далош, и КаӀбат дохо веана и. Цу и пилаш далар бахьана хӀун дара те аьлча, цу заман чохь цхьа здани йохо воцуш ву, и здани йохочу хенахь хӀинца танкаш, яккхий тоьпаш ма яцарий, цундела цара слонаш хилла боху лелош. Уьш Перс махкахь хилла и слонаш, Инди махкахь хилла, и Абрахата цу Йемене далийна хилла и слонаш. Итт шар чохь дуьне чу ваьлла вай Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам. И Делан Элча вай дуьне чу волчу хенахь цуьнан нанас Аминатас дуьйцу, и дуьне чу ваьллачу хенахь шен кийрара нур ма гира шена, Шем-махкара шахьарш нуьре еш, серла йогӀуш нур ма делира шен чуьра аьлла Аминас. И винчу Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, винчу буьйсанна яккхий билгалонаш хилла вай Делан Элча гучувалар, и пайхамар ву аьлла, цунна указать деш эр ду-кх вай, цунна гойтуша, иштта хаза билгалонаш хилла цу буьйсанна. И Делан Элча дуьне чу ваьлла буьйсанна. Царех уггар йоккха билгалонах яра-кх Абу Ширван бохуш, церан Кисра паччахь хилла боху, Перси паччахь хилла боху. Цу паччахье чӀогӀа нахала яьлла, чӀогӀа йина йоккха гӀала яра боху, йоккха дворец яра боху цунна. ХӀинца а ялур ярий те аьлла, оццул онда, оццул чӀогӀа йина гӀала хилла цунна, оццул тамашийна гӀала хилла цу Абу Ширвана йина йолу гӀала. Цу гӀалан чохь цӀа-цӀа бӀаьргана гина доцуш долу акхаронаш, хьозанаш, цӀа-цӀа гина доцу дукха хӀума хилла боху цунна. ЧӀогӀа аьтто болуш нах хилла уьш, цу Перс паччахь. ТӀаккха цу буьйсанна Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьне чу ваьлла буьйсанна, цхьа а бахьана доцуш, бегина мохк боцуш, я тоьхна лом доцуш, я тоьхна бел йоцуш, 10 балкон охьавижира боху. Хилла бахьана доцуш. И балконаш йина яцара шуна цара охьайожа йолуш, хаза нехан санна болу шайн Ӏилман говзан наха йина хилла иза дворец. Цу буьйсанна 10 балкон хилла бахьана доцуш охьайижира боху. ТӀаккха цу персаша Ӏибадат деш хилларг иза цӀарна Ӏибадат дора боху цара. Церан килс яра боху, чу чохь цӀе яра боху йогуш. 2000 шар чохь цара дӀаяйтина яцара боху. Цунна болх беш шайн килсанаш а болуш, шайн хьуррасаш олу царех, хехонаш а болуш, и цӀе дӀа ца яйта цара ца лелош хӀума дацара цунна, чӀогӀа лелош яра цара и цӀе, Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьне чу ваьллачу буьйсанна хӀуп аьлча санна дӀайийр боху, хилла бахьана доцуш. Иштта Шем-махкахь Сава бохуш цхьа город яра боху. Цу городехь чӀогӀа хаза хӀорд бара боху. Жима хӀорд хилла кхин озор. Цу гонахьа килсанаш хилла боху. Эрмало дин тӀехь болчеран килсанаш хилла боху, христианский церковш хилла цу гонахьа. И килсанаш йолу чӀогӀа хаза меттиг хилла, и цара цу нахера зуламан царна хьаэхна шайн килсанаш хилла цара цигахь йина. Цу цхьана буьйсанна Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьне чу ваьлла цхьана буьйсанна и хӀорд лакха бухахь дӀабелира боху, дӀабукъабелира боху. Бегабелла мохк а боцуш, и мел йолу килсанаш яккхий тоькъаш йитча санна, кегъелла дӀайоьлура боху цу цхьана буьйсанна. Иштта йоккхий билгалонаш йолу-кх вай Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьне чу ваьллачу буьйсанна. Вай Делан Элча дуьне чу ваьлла меттиг иза Бани ХӀашим бохуш йолу куьп хилла, хӀора тайпана шен-шен куьп хилла церан, цу Бани ХӀашим бохуш йолу куьпехь дуьне чу ваьлла вай Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Дуьххьал, уггар дуьххьал и вакхийнарг Сувайбат хилла. И Сувайбат яра хьуна боху Абу ЛахӀаби, цу Делан Элчан деваша ву иза, цуьнан лай яра боху. И вакхийначул тӀаьхьа едда яхана Абу ЛахӀабега кхаъ баьккхира боху Сувайбато, хьан вешина кӀант вийна хьуна. Цунах дукха хазахетта, цунах дукха воккхавийна Абу ЛахӀабс мукъийтар боху и Сувайбат. И Сувайбат мукъийтар бахьана долуш цхьацца асаршкахь хьадогӀу вайна, Абу ЛахӀабана жоьжахати чохь хир ву аьлла, «تبت يدا أبي لهب وتب» бохуш долу шена сурат доьссина волу Абу ЛахӀаб ву-кх и. Иза Абу ЛахӀабина шарахь Делан Элча вийна аьлла хазахетар бахьана долуш, цхьана шарахь цунна жоьжахатех садоуьйтур ду аьлла цхьацца асарш юхаяьккхина. Цунна хазахетар бахьана долуш, иза цхьана дийнахь мукъийтар ву цо цӀарах. ТӀаккха ойла еш, вай цунна тӀаьхьадаьзна хилча, вай цо бохург деш хилча, АллахӀ Дала мел барт болур ю вайн. Вайна муха бекхам бийр бу аьлла хеташ. ТӀаккха Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, да и дуьне чу валале, ненан кийрахь волуш дӀакхелхина вара хьуна, бо волуш Делан Элча дуьне чу велира боху. Цул тӀаьхьа и Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьне чу ваьллий ма хиънехь, цуьнан дедас Ӏабдул-МутӀалибс хьаэцна КаӀбат чу вахара боху. Шен кӀант катта КаӀбат, хьаэцна КаӀбат чу вахара боху, хьаьжцӀа чу. Чу вахана, царна вевзаш цӀе яцара, и цу заманахь нахала яьлла цӀе яцара боху Мухьаммад бохуш йолу цӀе. Амма АллахӀ Дала шен амар кхочуш хилийтар дуьхьа, цунна цӀе, цуьнгахула Мухьаммад аьлла цӀе тиллийтар боху вай Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам. Делан Элча, вай ма хаъара, бо кхиъна, цул тӀаьхьа 6 шо долуш нана дӀакхелхина цунна, цул тӀаьхьа 8 шо долуш деда дӀакхелхина цунна, иштта цхьа гӀийла хала кхиъна ву-кх Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Цул тӀаьхьа цу Ӏарбошин Ӏадат дара боху. И хӀун Ӏадат хилла аьлча, бер жима долчу хенахь, и дуьне чу ваьлла цхьа бутт баьллачул тӀаьхьа, дала жима анда ма ваьллинехь, иза ярташка дӀавахийтар боху. Ярташ хӀун ярташ яра аьлча, тӀаккха шатёрш чохь Ӏаш нах хилла уьш, шайна цхьа хи долу меттехь, иша нах хилла уьш, пустынехь Ӏаш, цу пустынехь нагахь санна шайна и бай дӀа ма баьллинехь, шайн шатёрш хьа а лахье, кхечанхьа хи долу метте дӀабоьдуш, иша кочевникаш олу царех, уьш хилла уьш. ТӀаккха цаьрга дӀа а лой, цаьрга кхиа воцуш хилла боху, цаьрга вакха а воцуш, церан бераш царна кхиа воцуш хилла боху. ХӀунда аьлча шахьарехь кхиъна долу бер гӀийла хуьлу боху. ТӀаккха гӀиллакхана тӀехь кхиар, тӀаккха хьекъалана гӀийла хуьлу боху юьртахь кхиъначул а. Цундела цара цу юьрта дӀабоьдуш хилла боху уьш. ХӀунда аьлча уьш Ӏуьйранна хьалахӀоттийна шайна дуьйна цхьа болх беш, кхин болх беш, хьуьстхе дӀалош, хьадалош, зингатий санна шаьш дӀабижчалц иццал болх беш, къахьоьгуш хьалакхуьуш хилла уьш, цундела къандий долуш хьалакхуьуш хилла боху церан бераш. ТӀаккха къурайшийн Ӏадат дара боху, иза шайн бераш иштта ярташка дӀахьош, дӀадоьдуш. Цу церан юрт, тӀаккха цу ярташкара Маккате богӀуш цхьацца сезонаш хилла, цхьацца хенашкахь богӀуш хилла и зударий шайна бераш дигархьама. ТӀаккха Бану СаӀидат бохуш цхьа племя хилла, цу племера зударий бара боху. Иза де шайна бераш дало, цхьа определённый плата йолуш, цу бераш далор ду шаьш аьлла, Маккате бахара боху уьш. Царна юкъахь Хьалимат яра боху. Уьш дӀабоьдучу хенахь Хьалимата дуьйцу, шайн чӀогӀа гӀийла деана, чӀогӀа юкъо еана ша дара боху, догӀа дац, дукха зама яьллера боху шайн. ТӀаккха шайгахь яцара хьуна боху, цхьа къена эмкал яра боху шайгахь, цхьа гӀийла вира яра боху. И вира болар цунна, болар сихдина ца йолуш, чӀогӀа тӀаьхьа дисара боху шаьш. Вуьшта шаьш битина дӀа хьалха а бевлла дӀабахара боху. И вукху зударий хьалха а бевлла дӀакхиар бахьана долуш, цара и бераш хьалха хьалахьийра боху, дика-дика бер хьалахьийра боху. ТӀаккха вай Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, вара боху цу берашна юкъахь. ХӀора и зуда йода ма йо, яха ма яханехь, Делан хӀара Мухьаммад волча и ца лацара боху цара. Бахьана хӀун хилла те аьлча, хӀокхунна да вац, хӀокхунна да ца хилча, цуьнан дедас хӀун лур ду олий, дӀабоьдуш хилла уьш. ТӀаккха Хьалимат дӀа ма кхаьччинехь вуьшта ша хьалахьош верг хьалахьийна бевлла, тӀаккха готас яхана Хьалимат, шен цӀийнден Абу Кабшца. Готесча карош ца хилла царна цхьа а бер хӀара Мухьаммад воцург. ТӀаккха готес бевлла уьш массанхьа, кхин шайна карийна кара ца дича, цу Хьалимата элира боху: «Дела, хьаэцча хӀун дара те вай шимма? Цхьа а хӀума доцуш юха ца даха, хьаэций вай шимма?» аьлла, барт а бина хьаийцира боху цара Мухьаммад. И Хьалимата дуьйцу, и шен кара кхаьччу хенахь дуьйна и бер, и Мухьаммад, шена цкъа а ца гина долу беркат гадоладелира боху шена. И хӀун беркат дара те аьлча, и Мухьаммад хьаэцна хьайогӀучу хенахь шегахь шуьра яцара хьуна боху. ЧӀогӀа юкъо яра хьуна, меца дара шаьш. ТӀаккха шен кӀант вара боху, иштта Мухьаммад хеннара волуш. И кӀант воьлхуш, даар доцуш, меца волуш велхара боху. Ша и кара хьаэцна, хьа ма кхаьччинехь шен эмкал, шен караван йолчу хьа ма кхоьччинехь, шен чу шуьра йоссаелира боху. ЦӀеххьаелира ша. Ша дуьххьара шен тӀелаьцна волу и Мухьаммад вузийра ша, цул тӀаьхьа шен кӀант вузийра ша. Иццал воьлхуш хьакхаьчна волу шен кӀант, и ша вуза ма вигнехь, дӀавижира боху. Амма Мухьаммада чӀогӀа спокойно бер дара боху. Цкъа а хьуна новкъарло йийр яцара хьуна цо. ЧӀогӀа цхьа спокойно бер хилла Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, жима волчу хенахь дуьйна. ТӀаккха хӀокхагахь эмкал хилла, и къена эмкал, хӀора шиъ Хьалимата дуьйцу, шаьш шиъ чӀогӀа мацаделлера боху. ТӀаккха шен хӀусамдега элира ша: «Валлахь, иза эмкало жимма а елла, шура лур яцара те?» аьлла, «Делахь, лур-м яц цо, амма хьожур-м ву ша», аьлла, юхавахара боху Абу Кабш. Абу Кабш цецвалар де хилира хьуна, иццал къена йолу и эмкало, цкъа а шура яларца иццал дукха хан яьлла эмкало, и кад буьззина шура елира хьуна боху. АллахӀ Дала доссийна беркат дара. Цул тӀаьхьа хӀора шиъ и бераш хьаэцна арабевлира, дӀабахана важа, хӀокхеран накъостий дӀабахана дукха хан ма хилла. Цара яьлла хьалха бевлларий те шаьш аьлла, иза эмкал дӀайидара хьуна боху. Оццул чӀогӀа кхин цӀий доьссинчу санна дӀайидара хьуна боху эмкал, жима елча санна. Хьабан болу накъосташшал хьалха бевллара боху уьш. ТӀаьхьа мохь беттара боху накъосташа. Вай, Хьалимат, аша хьадолуш хилла йолу эмкал ярий, вай и хӀун эмкал ю бохуш цецбийлара боху. Иштта шаьш дӀа ма кхаьччинехь, цул тӀаьхьа цкъа а шайн ца гина долу беркаташ гучудевлира хьуна боху шайгахь, иза Хьалиматца. Шаьш шайн ӀуьстагӀий дӀалаллара, шайн эмкалш дӀалаллара шаьш, шайн эмкалш юза а юзий, шоч шура а йохуш хьаягӀара, шайн царна дӀаяхана йолу кхечеран меца а долуш хьадагӀара боху ӀуьстагӀий. ТӀаккха шайн жиӀошна дов дора бах кхечу болу кхин наха. Иза Хьалимате жиӀочун царний вон. Цара даьржочохь даьржий бохуш шайн жиӀошна дов деш хилла цара. ТӀаккха а цаьрца цу жиӀо царний даха а даха, цуьнан царний цо даьржочохь даьржичи, Хьалиматера уьстагӀий дуза а дузий хьадогӀуш хилла, вукхерчу меца а долуш юхадахар бах. Иштта АллахӀ Дала беркат совдоккхуш, совдоккхуш, иштта диъ шо дӀаделира бах. Вай Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, онда хиира бах. Яккхий меженаш йолуш, чӀогӀа хаза бер хиира бах вай Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, диъ шар чохь цигахь. Цул тӀаьхьа, и диъ шо хан дӀаяьллачул тӀаьхьа Хьалиматан чӀогӀа даздела хьуна бах, Мухьаммад юхавигархьама. Хан дӀайолуш ма ю, диъ шар чохь бен хан ма яцара. И хала долуш ша тӀаккха а юха, и хьаъ эцна юхайогӀура бах Хьалимат. Иза шен ненан дӀавалархьама. Ша дӀа ма кхаьччинехь, Маккатехь доладелла ун дара бах. Цуьнан нана юха-юха дуьйцуш убедить йира бах, оьрсийн маттахь аьлча, убедить йира бах Хьалимато. Цуьнан шен царна кхин а витархьама, и ун дӀадерзадала царна. Хьалиматан чӀогӀа хазахетар хилира хьуна бах. Иза юхавалийра хьуна бах Хьалимато. Юхавалийна, цу тӀехь цхьа шо даьллачул тӀаьхьа Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа доккха Ӏаламат, цхьа йоккха билгало хилира хьуна бах. И хӀун билгало яра те аьлча, Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, берашца лозуш а волуш, цхьа ши саг тӀевеара бах. КӀай тӀе, кӀай духар долуш, цхьаъ вукхунга юха а хьаьжна элира бах: «ХӀара вуй?» аьлла. Вукхо элира бах: «Ву», – аьлла. Делан Элча цаьршинна охьа а виллина, кийра батийра бах цо. Кийра бата а бина, дог хьайийцира бах цаьршинна. Цунна юххехь ловш хилла долу бераш кхераделла, Хьалимат йолчу, цуьнан цӀийнда волчу дӀахьуьйтура бах уьш. Цара и шина сага, и цунна Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, дог хьа а диллина, цу чуьра цхьа Ӏаьржа тӀадам охьабаьккхира бах. И охьа а баьккхина: «هذا من رجس الشيطان», – элира бах цаьршинна. ХӀара шайтӀан васвас деш йолу меттиг ю хӀара. И дог чуьра и Ӏаьржа тӀадам дӀа а баьккхина, и цхьана хи царний дила а дина, дог шен метте охьадиллира, шен метте шен хила дезачу охьадиллира бах цара. Анас бин Малика дуьйцу, Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, гӀоьнча хилла ву иза. Цу Анас бин Малика дуьйцу, ша и Элчан и шрам гина а ма ву ша, цунна и хьакхавелла а ма ву ша, алара бах цо. И Хьалимат, хӀунда аьлча церан доккха аманат ма хилла, и нехан кӀант ма вуй, цара валийнарг шайна тӀе а лаьцна. ЧӀогӀа кхераделла, хьахьуьйтура уьш, хьа ма хьуьйтинехь Делан Элча вара, Ӏалайхиссалату вассалам, бос хийцабелла хенахь. Вай хьуна хӀун хилла аьлла, уьш тӀе ма бойтинехь, кхераелира бах Хьалимат цигахь. Цхьа хила там бара хӀокхунна аьлла, шен нана йолчу юхавигира бах Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Шен нана йолчу юхавигира цо, вай цул тӀаьхьа ненас кӀеззиг хан яьккхина Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам. Нана цхьана дийнахь араелира бах, хьошалла хир ду вай аьлла, Делан Элчан ден-ненахошка яхана кхин Мединате. И ден-ненахошка воьдуш йолуш, цига дӀа а яхана, юхайогӀуш йолуш, Дар Бабул Абуа бохуш меттиг ю иза, цу меттехь Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, нана дӀакхелхина бах. Нана цунна дукха хан ялий ша хьавеана, дукха хан ца яьккхина Делан Элчанна шен ненаца, цул тӀаьхьа Делан Элчанна нана дӀакхелхира бах. Цул тӀаьхьа цуьнан дедас Абу ТӀалибс шен риӀаятан, шен куьйгалле хьалецаре, цул тӀаьхьа 8 шо кхаьччул тӀаьхьа Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, и деда дӀавелира бах. И деда шен тайпана эла вара бах, чӀогӀа буьрса стаг вара бах Делан Элчан деда. ХӀунда аьлча эла хиларех терра забаре хила йиш ма яций эла, цундела шен буьрса вара бах. Амма Делан Элчанца, Ӏалайхиссалату вассалам, цкъа а цхьанне ца хиллачу кепара кӀеда-мерза вара бах Ӏабдул-МутӀалиб. ЧӀогӀа дукха везара бах цунна Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Цу Маккатехь цара эланаша цу Маккате, цу КаӀбате ӀиндагӀе охьаховшара бах. Охьаховший церан охьаховш гӀанташ дара бах. Цу гӀанта тӀе вода а водий Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, хьалавалара бах. Цунна Делан Элчан ден вежарш охьавосса олий, дов дой охьавоссора бах. Амма Ӏабдул-МутӀалибс алара бах: «ХӀан-хӀа, Ӏадвитий, боккъала хӀара шен кӀант, цхьа боккъала будущее цхьа доккха дарж долуш хир ма ву хӀара», олий, хеташ вара бах Ӏабдул-МутӀалиб. «Ӏадвита хӀара», олий, Ӏадвитара бах. Иштта чӀогӀа хаза кӀеда-мерза чекхвелира бах цуьнан деда Ӏабдул-МутӀалиб шен кӀентан кӀантаца Мухьаммадца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цул тӀаьхьа деда дӀакхелхинчул тӀаьхьа, вай Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан ден ваши Абу ТӀалибца, Абу ТӀалибо шена тӀелецара бах. И Абу ТӀалиб вара бах, доьзал шорта а болуш, амма дуьненан ризкъ кӀеззиг долуш вара бах Абу ТӀалиб. Амма Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хӀусам чу веанчу хенахь дуьйна АллахӀ Дала долчун беркат дира бах цунна. Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, жима бер долчу хенахь дуьйна чӀогӀа хьекъал долуш, гӀиллакх долуш, Цунна гӀиллакх Ӏамийна саг воццушехь, цул чӀогӀа гӀиллакхе волуш, комаьрша волуш, дог-кӀеда волуш вара боху вай Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам. И Абу ТӀалиба шорта доьзал хиларх терра цунна даьхни царна чӀогӀа ледара вара боху. ТӀаккха цунна Умму Айманас дуьйцу, хӀара Умму Аймана Делан Элчан дех йисина гӀай яра боху. Цу Ӏабдуллахьи ша дӀакхелхачу хенахь йисина пхиъ эмкал хилла боху, и цхьаъ лай хилла боху цунна, Умму Айман бохуш. И Умму Аймана тӀаккха Абу ТӀалибе церан чохь ву-кх и хьош а, цаьрга царна Ӏаш хилла-кх и Умму Айман. И Умму Айманас дуьйцу, вай Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, ша яа хӀума хьалха ма йиллинехь, кхидолу бераш хьовдий тӀедогӀара хьуна боху. Амма Делан Элча ша верг охьахиъна ваьллачул тӀаьхьа тӀаккха тӀевагӀара боху. Шена йиснехь яара цо, ца йиснехь цунах тоам бан юхавоьдура боху. Суна хӀара ца йисна, цкъа а жаловаться дина ма вацара и Делан Элча боху Умму Айманас. Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, жимма а шен гӀор долуш ма хиллинехь, жимма а ша воккха ма хиллинехь, цу Маккат охӀланна рузкъий дажа дан волавелира боху. Луш а цхьа жима капекаш яра боху, амма и капекаш ялахь а, шен девешина гӀо хир дара бохуш, цунна рузкъий дажош лелаш хилла-кх вай Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам. И Делан Элчан дийцар хӀун бахьана ду те вай? ХӀун пайда хуьлу те вай Делан Элчан дийцар аьлча, АллахӀ Дала боху шен сийлахь долу Къуръан чохь: «لقد كانت لكم في رسول الله أسوة حسنة». Баккъала Делан Элчанехь ма яра шуна уггар лекхара, уггар хаза долу масал ма дара шуна Делан Элчанехь боху вай. ТӀаккха вайна уггар дуьххьара вай цунна дийцар довзар, вай Делан Элчан дахар довзар бахьана, цуьнгара масал эцар ду уггар дуьххьара дерг. ШолгӀа дерг, цунна хаза дийцар, цунна хаза долу цунна куцнаш хьуна довзар, царна хьуна везало хьуна боху. Цул тӀаьхьа Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисан юкъа боху хьуна боху. Уггар дуьззина ийман дерг, ша АллахӀ, ша веззалца дуьззина ийман хир ма дац шу бохуш долу хьадисан юкъа догӀу боху вай. ИншааллахӀ, тӀедогӀу хутбашкахь кхидолу дийцарш, иншааллахӀ, дийца хьовсур ду вай цхьана юьххье дуьйна.